¿Qué tal? ¿Eh? Es una auténtica salchicha al carbón. ¿Qué te ríes? ¿Eh? Hay gente que pagaría miles de pesos por saborear este placer ahumado. Manjar. Sí. Tranquilo que ni siquiera una salchicha achicharrada me va a dañar este momento. Achicharrada. No, de verdad. Te lo juro que hacía muchos años no pasaba un fin de semana como este. Gracias. ¿En serio? ¿Tan así? Tanto así. Es como un sueño. Sí. Como un sueño. Entonces ni te imaginas lo que va a ser despertar en la selva negra. Ay, ¿cuál? ¿La de Alemania? Sí, claro. No fregues. Eso sí yo lo tengo que anotar en mi agenda, pero ya. Bueno. ¿Cuándo es? En un mes, Ajá. ¿sí? Luego del matrimonio, que sea la luna de miel. Ay, no puede ser. ¿Tú sigues con ese tema? No, ¿qué tema? Igual antes nos queda todavía saltar por los techos de Praga. Ah, ¿Eh? sí. ¿Sí o no? Tienes que tener ¿De acuerdo? mucho cuidado tú. Sí. ¿Qué tal que un día yo llegara y te dijera, sí, Arturo, yo me quiero casar contigo y me quiero ir de luna de miel a saltar por los techos de Praga o por donde tú quieras? ¿Tú qué harías? No. ¿Qué? ¿Tú qué harías? ¿Yo? ¿Qué? ¿Qué? ¿Te casarías así conmigo? ¿Qué? Te enloqueciste. No. Mucho cuidado, porque un día de estos le puedo seguir la corriente. Mejor dicho, tienes que tener cuidado con esas propuestas, porque hay tanta mujer desesperada por ahí que alguna te va a decir que sí y te vas a enredar, mi querido amigo. Te vas a pegar una enredada. ¿Y qué? Si eso es lo que yo quiero, ¿Qué? que me enrede en la vida. ¿Sí? Que